Lola se réveilla en sursaut, le cœur battant, les draps trempés de sueur. « Je ne peux plus vivre comme ça », hurla-t-elle dans le vide de sa chambre, les larmes coulant sur ses joues. À cet instant, la porte s'ouvrit violemment, et son frère aîné, Antonio, entra, le regard furieux, tenant une lettre froissée qui scellait son destin. Lola avait grandi dans une maison pleine de frères, à Séville, au cœur de l'Andalousie espagnole. Les murs de pierre ocre de leur vieille demeure familiale résonnaient toujours des rires bruyants et des disputes viriles. Ses 5 frères, tous plus âgés, aimaient les garçons non, attendez, ils aimaient les filles, bien sûr, avec cette passion ardente typique des hommes espagnols, chassant les cœurs comme on cueille les oranges mûres dans les vergers environnants. Mais Lola, la benjamine, la petite fleur fragile au milieu de cette forêt de testostérone, aimait les filles. Elle l'avait compris très tôt, lors d'un été torride où, à l'âge de 14 ans, elle avait fixé les courbes d'une voisine plutôt que les muscles saillants des garçons du quartier. Sa famille, ancrée dans les traditions catholiques strictes de l'Espagne post-franquiste, n'aurait jamais accepté cela. Son père, un artisan fier de ses racines flamencas, passait ses soirées à jouer de la guitare, chantant des airs mélancoliques sur l'amour hétérosexuel éternel. Sa mère, une femme pieuse aux mains calleuses d'avoir tant cuisiné pour cette tribu masculine, priait chaque soir pour que Lola trouve un bon mari. Mais Lola, avec ses cheveux noirs cascadant comme une rivière d'encre et ses yeux bruns profonds comme les nuits andalouses, cachait son secret comme un trésor enfoui. C'est à l'université de Barcelone, où elle s'était exilée pour étudier les beaux-arts, que tout avait changé. Barcelone, cette ville vibrante, mélange de gaudis et de modernité, où la mer Méditerranée venait lécher les plages urbaines, offrait un anonymat libérateur. Lola y avait rencontré Mélanie lors d'une exposition d'art contemporain. Mélanie, une Française expatriée, avec ses cheveux blonds courts et bouclés, sa peau claire parsemée de taches de rousseur, et ses yeux bleus comme l'océan Atlantique, était venue en Espagne pour fuir un passé tumultueux à Paris. Elle peignait des toiles abstraites, imprégnées de la lumière catalane, et vivait dans un petit appartement du quartier gothique, entouré de livres de Baudelaire et de disques de jazz. Leur première rencontre fut électrique. Lola, en train d'admirer une sculpture minimaliste, sentit un regard posé sur elle. Se retournant, elle croisa les yeux de Mélanie. « C'est comme si cette œuvre parlait de nous, n'est-ce pas ?» avait dit Mélanie avec un accent français charmant, un sourire espiègle aux lèvres. Lola, rougissante, balbutia une réponse. Ce soir-là, elles marchèrent le long de la Rambla, parlant de tout et de rien, de la beauté des mosaïques de Parc Güell à la mélancolie des rues parisiennes. Mélanie raconta son enfance dans une famille bourgeoise étouffante, où l'art était vu comme une folie plutôt qu'une vocation. Lola, pour la première fois, confia son secret: « J'ai grandi entourée d'hommes qui aimaient les femmes, mais moi, j'aime les femmes. » Leur amour naquit comme une fleur sauvage dans le désert. Des baisers volés dans les ruelles sombres de Barcelone, des nuits passées à chuchoter des promesses sous les étoiles. Mélanie introduisit Lola dans un monde de liberté, des cafés bohèmes où des couples comme elle se tenaient la main sans peur, des festivals de cinéma queer où les histoires d'amour lesbien prenaient vie sur grand écran. Lola, qui avait toujours cru que son orientation était une malédiction, découvrit qu'elle était une bénédiction. Ensemble, elles exploraient la Costa Brava, se baignant nues dans des criques isolées, riant aux éclats face aux vagues. Mais l'ombre de la famille planait. Antonio, le frère protecteur, avait commencé à soupçonner quelque chose. Des appels insistants, des visites surprises. « Tu as changé, Lola. Qui est cette Française qui t'accapare tant ?» demandait-il, les sourcils froncés. Lola mentait, prétextant une amitié artistique. Mélanie, de son côté, cachait ses propres démons, un ex-amant possessif à Paris qui refusait de la laisser partir, envoyant des messages menaçants qu'elle effaçait en secret. Un soir, lors d'une fête flamenca improvisée dans l'appartement de Mélanie, la tension monta. Les guitares résonnaient, les corps se mouvaient au rythme des palmas. Lola, ivre de vin et d'amour, embrassa Mélanie devant des amis. Le lendemain, un appel de sa mère: « Ton frère dit que tu vis dans le péché. Reviens à Séville, ma fille. » Lola raccrocha, le cœur serré. Mélanie la serra dans ses bras: « Nous affronterons cela ensemble. L'amour est plus fort que les traditions. » Pourtant, le doute s'insinuait. Mélanie recevait de plus en plus d'appels de France. « C'est rien,
Juste des affaires familiales, disait-elle évasivement. Lola, jalouse pour la première fois, fouilla son téléphone un soir où Mélanie dormait. Elle y trouva des messages d'une certaine Isabelle. « Reviens-moi, ma chérie. L'Espagne n'est pas pour toi. » Le monde de Lola s'effondra. Était-ce une trahison? Mélanie, sentant le froid, avoua, Isabelle était son passé, une relation toxique qu'elle avait fui, mais qui la hantait encore. La dispute fut violente. « Tu me mens depuis le début » cria Lola, les larmes aux yeux. Mélanie, désespérée, répondit « Je t'aime, Lola. Isabelle n'est rien comparée à toi. » Elles se réconcilièrent dans un tourbillon de passion, mais la graine du doute était semée. Lola rentra à Séville pour les fêtes, promettant de revenir vite. Là-bas, Antonio l'attendait, la lettre en main, une missive anonyme dénonçant son « mode de vie immoral ». De retour à Séville, Lola se sentait comme une étrangère dans sa propre maison. Les rues pavées, les orangers en fleurs, tout lui rappelait son enfance, mais maintenant teinté d'une amertume nouvelle. Antonio l'avait confrontée dès son arrivée, cette lettre parle d'une relation contre nature. Dis-moi que ce n'est pas vrai, Lola. Elle nia, bien sûr, mais son cœur saignait. Mélanie lui manquait terriblement. Des messages quotidiens, des appels tardifs où elle se murmurait des « je t'aime ». Reviens vite, ma muse andalouse, écrivait Mélanie. Lola, coincée entre l'amour familial et l'amour romantique, sentait le conflit intérieur la ronger. Ses frères, ignorant tout, la taquinaient sur son « air rêveur ». Tu as un amoureux à Barcelone, riait le cadet, Pablo. Lola souriait faiblement, imaginant Mélanie à ses côtés. Pendant ce temps, à Barcelone, Mélanie luttait contre ses propres fantômes. Isabelle, son ex, avait débarqué sans prévenir, armée de souvenirs et de promesses. « Je t'ai suivi jusqu'ici parce que je t'aime encore », avait-elle déclaré, les yeux emplis de larmes manipulatrices. Mélanie, faible un instant, l'avait laissé entrer pour une discussion. Mais cela avait dégénéré en une nuit de regrets. Le lendemain, rongée par la culpabilité, elle envoya un message à Lola. « Tout va bien ici. Tu me manques. » Lola, sentant un mensonge, décida de surprendre Mélanie en rentrant plus tôt. Arrivant à l'appartement, elle trouva la porte entrebâillée. À l'intérieur, Mélanie et Isabelle, enlacées sur le canapé. Le monde s'arrêta. « Qu'est-ce que » balbutia Lola, la voix brisée. Mélanie se leva d'un bond. « Lola. Ce n'est pas ce que tu crois. » Isabelle, avec un sourire triomphant, s'éclipsa discrètement. La trahison frappa Lola comme un coup de poignard. Elle hurla, pleura, claqua la porte. Mélanie la poursuivit dans les rues de Barcelone, sous une pluie battante qui masquait leurs larmes. « Je suis désolée. Isabelle m'a piégée, mais c'est toi que j'aime, » supplia Mélanie. Lola, le cœur en miettes, répondit, « L'amour ne ment pas, Mélanie. Tu m'as brisée. » Elles passèrent la nuit à discuter, à crier, à s'embrasser dans un mélange de désespoir et de passion. Mélanie jura de couper tout contact avec Isabelle, et Lola, malgré la douleur, accepta de pardonner. Mais la confiance était ébranlée. Les mois suivants furent un tourbillon émotionnel. Leur relation devint plus profonde, imprégnée de cette vulnérabilité née de la crise. Elles voyageaient ensemble, Grenade, avec ses palais mauresques où elle se perdait dans des jardins parfumés, Madrid, où elle dansait dans des clubs underground queer. Lola peignait Mélanie nue, capturant sa beauté sur toile, tandis que Mélanie écrivait des poèmes en français sur leur amour. « Tu es mon Espagne, chaude et passionnée », murmurait-elle. Pourtant, la famille de Lola ne lâchait pas Antonio, déterminé, engagea un détective privé. Il découvrit tout, les photos volées, les preuves irréfutables. Lors d'une réunion familiale dramatique, il confronta Lola. « Tu nous déshonores. Pense à maman, à papa. » Le père, choqué, resta silencieux, la mère pleura. Lola, les yeux brillants, déclara « J'aime Mélanie. C'est qui je suis. » Un silence pesant s'installa, puis le père parla « Sors de cette maison. Tu n'es plus la bienvenue. » Exilée une fois de plus, Lola rejoignit Mélanie à Barcelone. Elles décidèrent de partir pour la France, espérant un nouveau départ. À Paris,
dans un petit atelier du Marais, elles reconstruisirent leur vie. Mélanie présenta Lola à ses amis artistes, un cercle tolérant où l'amour lesbien était célébré. Lola, inspirée par la scène et les lumières de la Tour Eiffel, créa une série de peintures sur leur histoire, d'étoiles sombres pour la trahison, lumineuses pour la rédemption. Mais le passé ressurgit. Isabelle, obsédée, envoya des lettres anonymes à la famille de Lola, ravivant les flammes. Antonio, furieux, débarqua à Paris. « Ramène-la à la maison, ou je la détruirai », menaça-t-il Mélanie. Celle-ci, terrifiée, céda partiellement, elle promit de réfléchir. Lola, apprenant cela, se sentit trahie à nouveau. « Tu choisis encore la peur plutôt que nous », accusa-t-elle. La crise culmina lors d'une nuit orageuse sur un balcon surplombant les toits de Paris. Mélanie, en larmes, avoua « J'ai peur de te perdre, mais j'ai plus peur de te faire souffrir. » Lola, touchée, répondit « L'amour vrai affronte les tempêtes. » Elles s'embrassèrent, scellant un pacte de fidélité éternelle. De retour en Espagne pour affronter la famille, elles se rendirent à Séville. La confrontation fut épique, cris, pleurs, révélations. Le père, après une nuit de réflexion, serra Lola dans ses bras. « Je t'aime, ma fille. Si elle te rend heureuse. » La mère, plus réticente, finit par céder. Antonio, le plus dur, s'excusa « J'avais peur pour toi. » Avec l'acceptation familiale, un nouveau chapitre s'ouvrit. Lola et Mélanie retournèrent à Barcelone, où elles ouvrirent une galerie d'art dédiée aux artistes queer. Leurs œuvres, fusion de l'âme espagnole et du raffinement français, attiraient un public divers. Lola peignait des paysages andalous imprégnés de sensualité féminine, tandis que Mélanie sculptait des formes abstraites symbolisant la résilience de l'amour. Pourtant, la vie n'était pas un conte de fées. Mélanie luttait contre une dépression latente, héritage de son passé avec Isabelle. Des nuits où elle se réveillait en pleurs, hantée par des souvenirs. Lola, patiente, la soutenait, « Nous sommes plus fortes ensemble. » Elles consultèrent une thérapeute, apprenant à communiquer, à guérir les blessures. Un jour, Isabelle réapparut, plus manipulatrice que jamais. Elle contacta Lola directement, « Mélanie te ment encore. Elle m'appelle en secret. » Lola, méfiante mais sage, confronta Mélanie. Celle-ci jura son innocence, et ensemble, elles bloquèrent Isabelle définitivement. Cette épreuve renforça leur lien, transformant la trahison passée en leçon de confiance. Leur amour évolua vers une profondeur humaniste. Elles s'engagèrent dans des associations LGBT en Espagne, aidant des jeunes comme Lola autrefois, des âmes perdues dans des familles conservatrices. Lors d'une manifestation à Madrid pour les droits queer, Lola prit la parole, « J'ai grandi en aimant en secret. Aujourd'hui, j'aime au grand jour, grâce à elle. » Mélanie, à ses côtés, rayonnait de fierté. Mais le destin frappa. Mélanie fut diagnostiquée avec une maladie rare, un cancer du sein détecté tardivement. La nouvelle les terrassa. « Pourquoi nous ?» pleura Lola, tenant la main de Mélanie à l'hôpital. Celle-ci, stoïque, répondit, « Parce que notre amour mérite d'être testé. Je t'aimerai toujours. » Les mois suivants furent un mélange de chimio, d'espoir et de désespoir. Lola abandonna tout pour être auprès d'elle, lisant des poèmes de Rimbaud, peignant des portraits pour immortaliser sa beauté. Mélanie, affaiblie mais déterminée, écrivait un journal, « Lola, tu es ma lumière dans l'ombre. » La famille de Lola se rallia, Antonio vint à l'hôpital, apportant des fleurs et des excuses. « Je suis désolé d'avoir jugé. Prenez soin l'une de l'autre. » Le père chanta des airs flamenco pour égayer les journées sombres. Cette unité familiale, forgée dans l'adversité, apporta un réconfort inattendu. Mélanie s'affaiblissait, mais leur amour brillait plus fort. Des promenades en fauteuil roulant le long de la plage de Barceloneta, où elle regardait le soleil se coucher. « Si je pars, promets-moi de vivre pleinement, » murmura Mélanie un soir. Lola, les larmes aux yeux, promis, « Tu ne partiras pas. Et si tu le fais, tu vivras en moi. » Le Haut-Trao arriva lors d'une nuit d'orage. Mélanie, alitée, prit la main de Lola, « Merci pour cet amour. Il m'a rendue humaine. » Lola, sanglotante, répondit, « Tu es mon tout.
Mélanie ferma les yeux, paisiblement, laissant Lola dans un vide abyssal. Le deuil fut dévastateur. Lola erra dans les rues de Barcelone, hantée par les souvenirs. Elle peignit une série dédiée à Mélanie, des toiles vibrantes de couleurs, capturant leur joie, leur douleur. La galerie devint un sanctuaire, où des couples queer venaient se recueillir. Avec le temps, Lola guérit. Elle rencontra d'autres âmes, mais aucune comme Mélanie. Elle s'engagea plus profondément dans l'activisme, fondant une fondation pour les femmes lesbiennes malades. Sa famille, transformée, la soutint. Un an plus tard, lors d'une exposition à Paris, Lola rencontra une jeune artiste, Sophia, qui lui rappela Mélanie. Pas une remplaçante, mais un nouveau chapitre. Elles parlèrent toute la nuit, de perte et d'espoir. Lola sourit, l'amour renaît des cendres. Lola, revenue à Séville pour une visite, se promena dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient des secrets anciens. Elle pensa à Mélanie, à leur amour qui avait défié les normes, les trahisons, la maladie. « Tu m'as appris à être moi-même », murmura-t-elle au vent. De retour à Barcelone, sa vie reprit un rythme apaisé. La fondation prospérait, aidant des dizaines de femmes à travers l'Espagne et la France. Lola écrivait un livre sur leur histoire, Les ombres de l'amour, un témoignage poignant sur l'amour lesbien dans une société en évolution. Les critiques le saluèrent pour sa profondeur émotionnelle, sa touche humaniste. Antonio, maintenant allié, organisa une réunion familiale. « Nous t'avons perdu une fois par ignorance. »« Plus jamais, » dit-il, ému. Le père, vieilli mais sage, ajouta, « L'amour n'a pas de genre. Seul compte le cœur. » Lola, touchée, les serra dans ses bras. Cette réconciliation scella une paix intérieure. Avec Sophia, leur relation grandit lentement, respectueuse du passé. Sophia, une Espagnole aux cheveux roux et aux yeux verts, comprenait la douleur de Lola. Elles voyageaient ensemble, la Provence française, où Mélanie avait rêvé d'aller, les îles Baléares, pour des moments de sérénité. « Je ne remplace personne », dit Sophia un jour. Lola répondit, « Tu es un nouveau soleil. » Leur amour était différent, plus mature, imprégné de leçons apprises. Pas de trahison cachée, mais une transparence totale. Elles adoptèrent un chat, symbole de leur foyer naissant. Lors d'une soirée intime, Sophia demanda « Veux-tu m'épouser ?» Lola, hésitant un instant, vit le fantôme de Mélanie sourire dans son esprit. « Oui », répondit-elle, les yeux brillants. Le mariage eut lieu à Barcelone, sur une plage au lever du soleil. Famille et amis, queer et hétéros, se réunirent. Antonio porta un toast, à l'amour qui transcende tout. Lola, dans une robe blanche fluide, et Sophia, en tailleur élégant, échangèrent des vœux, dans la joie et la peine, nous serons unis. Mais le destin réserva une surprise. Un jour, Lola reçut une lettre de Paris, un journal inachevé de Mélanie, envoyé par une amie. À l'intérieur, des mots d'amour éternel, si je pars, trouve quelqu'un qui t'aime comme je t'ai aimé. Sois heureuse, ma Lola. Les larmes coulèrent, mais de gratitude cette fois. Lola et Sophia fondèrent une famille, adoptant une petite fille qu'elles nommèrent Mélanie. Elles l'élevèrent dans un monde d'ouverture, où l'amour était célébré sans frontières. Lola, devenue une figure emblématique de la communauté LGBT espagnole, donnait des conférences. L'amour lesbien n'est pas une ombre, c'est une lumière qui illumine l'humanité. Les années passèrent, et Lola, grisonnante mais radieuse, se rappelait souvent cette maison pleine de frères. Les autres aimaient les garçons, moi j'aimais les filles, se disait-elle avec un sourire. Mais maintenant, elle savait que l'amour transcendait les étiquettes, apportant rédemption et humanité. Dans les rues de Barcelone, où tout avait commencé, Lola marchait main dans la main avec Sophia, leur fille riant devant elle. Le soleil se couchait sur la mer, peignant le ciel de rose et d'or. L'amour avait triomphé, non sans cicatrices, mais avec une beauté profonde, éternelle.